Ya, seperti ini ya bos, air suci. Aduh, air suci, air obat yang udah kita dapat seharian ya. Ini untuk mengobati saluran pernafasan pada burung-burung kita. Aduh, apa itu? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi di XORJM. Ya, gimana kabarnya semuanya? Mudah-mudahan hari ini kita lebih diberi kesehatan, diberi rezeki, kebahagiaan untuk kita semua. Amin. Untuk kesempatan kali ini saya akan membahas atau mencoba menjawab ya. Kemarin ada pertanyaan dari salah satu sahabat XORJM, dari Bos Rizky Saputra. Halo bos Rizky Saputra, gimana kabarnya? Ya, beliau sempat bertanya bagaimana cara menangani kasus serak pada burung, mungkin ya burung murai batu atau yang lain. Nggak ditulis ya. Ya, beliau bertanya cara menangani kasus serak gimana om? Oke, saya akan coba bantu jawab. Sebenarnya untuk menangani hal seperti ini itu udah banyak sekali dibahas ya sama teman-teman channel yang lain. Banyak sekali metodenya, terutama itu untuk menggunakan bahan-bahan herbal yang udah banyak sekali ya dibahas. Kita bisa memilih dengan menggunakan bahan seperti jahe. Kita bisa memanfaatkan air jahe, kemudian ada merica, baik merica batangan ataupun merica bubuk yang tersedia di warung-warung. Kemudian juga ada yang menyarankan menggunakan larutan penyegar. Ya, di sini saya sendiri akan mencoba menjawab dengan versi saya. Dulu saya pernah diberi arahan ya oleh para leluhur, mungkin bukan leluhur, para orang tua zaman dulu. Ketika kita memelihara burung tersebut mengalami serak, batuk, pilek dan lain-lain, kita bisa memanfaatkan air ajaib. Waduh, air ajaib bos. Apa itu air ajaib? Ya, kita akan mencoba menggunakan air batang bambu. Waduh, ini unik ya. Jadi kita ikuti terus video ini, jangan biar nggak gagal fokus bosku. Ya, mungkin teman-teman udah berpikir ya, untuk air batang bambu itu biasanya kan digunakan untuk manusia ya. Nah, di sini 85% perawatan burung ataupun pengobatan pada penyakit burung itu adalah hasil aplikasi dari perawatan atau pengobatan pada penyakit manusia. Dan sebagaimana yang udah kita ketahui bersama bahwa Allah itu menciptakan alam semesta, dan di situ Allah juga menitipkan berbagai macam obat untuk berbagai macam penyakit di dalamnya. Betul seperti itu ya. Kalau setuju silahkan tekan tombol like-nya bosku. Insya Allah ini belum ada yang ngebahas tentang cara ini. Ini baru pertama kali mungkin ya. Baru pertama kali akan saya bahas. Ya, sebenarnya ini belum pernah saya coba karena alhamdulillah burung-burung rawatan saya itu nggak ada yang mengalami serak ya untuk kali ini. Nggak tahu untuk kedepannya. Jadi untuk kalian yang sedang mempunyai burung-burung yang batuk, nyekluk, serak mungkin ya, bisa kalian coba untuk trik ini. Dan silahkan bagikan share ya untuk hasilnya seperti apa. Semua pohon bambu itu bagus ya, tapi untuk lebih bagusnya, untuk hasil yang maksimal, itu bambunya menggunakan jenis bambu ampel bosku. Itu hasilnya lebih maksimal karena di dalam pohon bambu tersebut itu mempunyai banyak kandungan vitamin seperti vitamin C, vitamin E, ada karbohidrat, kalsium, zat fosfor dan lain-lain. Oke, langsung aja. Waduh, golok bahaya ini. Ya, ini kita gunakan untuk memotong ranting bambu. Kita cari ranting yang sekiranya itu nggak terlalu tua dan juga nggak terlalu muda.
Ya seperti ini ya bos, ini adalah batang pohon bambu yang kelihatannya masih muda juga ini. Caranya seperti apa? Nanti kita akan potong bagian ini ya, bagian bawah ruas. Ini kan sambungan, jadi kita potong bagian ininya, depannya seperti ini. Ini yang nanti kita akan potong. Untuk waktunya yang lebih bagus atau waktu idealnya itu di pagi hari. Di pagi hari sebelum matahari itu keluar. Jadi mungkin habis subuh ya. Kalau enggak itu di sore hari. Jadi nanti kita bisa tinggal dulu semalaman, nanti pagi harinya kita bisa cek hasilnya seperti apa. Ya ini potong dulu ya. Kita potong dulu ini. Ya ini udah kita potong ya. Sudah kita potong. Kalau bisa potongnya itu satu tebasan ya, jangan berkali-kali, jadi nanti tidak rusak teksturnya, bisa kelihatan ya. Ya kemudian setelah kita potong dengan rata menggunakan satu tebasan agar teksturnya itu tidak rusak, kita bagian yang kepotong ini kita masukkan, kita kantongi ya sama plastik. Oke, saya akan bungkus dulu ya. Ya contohnya seperti ini ya bos. Ini udah kita potong dan kita bungkus dengan plastik. Nanti airnya akan keluar dari sini bos, dari batang bambu keluar. Nah di sini air ini yang akan kita gunakan untuk mengobati itu ya, yang tadi saya bahas, penyakit untuk murai batu atau burung-burung yang lain. Ya ini kebetulan waktunya di sore hari, jadi nanti akan saya tinggal semalam ya. Mudah-mudahan besok pagi udah airnya udah dapat banyak. Dan jangan lupa sebelum proses ini dilakukan, kita harus berdoa dulu bosku. Oke bosku, selamat pagi. Kita akan intip ya, kita akan lihat hasilnya yang kemarin. Ya kita udah di lokasi kemarin. Ini adalah kemarin mana ya? Oh ini nih. Ya alhamdulillah ya bos, udah ada airnya. Tapi kelihatannya nggak banyak, lumayan lah ini airnya sangat jernih sekali bos, sangat murni, dan insya Allah ini adalah aman ya, aman, nggak ada efek samping, nggak beracun. Soalnya ini juga sering digunakan untuk kita manusia, tapi di zaman dulu ya. Kalau sekarang itu banyak apotek jadi nggak ribet kayak gini. Ya kita turunkan dulu. Silahkan kalian coba, jika kalian udah menggunakan cara yang lain tidak ada hasilnya, coba aja, apa salahnya coba cara ini. Ini bisa langsung dikasihkan ke air minum. Ini untuk manusia aja ini sehat bos, jadi insya Allah aman. Akan saya minum aja ini langsung. Segar banget ya. Sekian dulu video dari saya, mudah-mudahan bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hijau mania.